palli kätte saab, on selge, et sealt tullakse kohe suurte jõududega. Ette posti pall ja ohtlik. Oi, ja siit tuleb ära. 1-0 ja kes see lööb? Liivo Leetma lööb ära sealt 1-0 eest postist. Ilusti sealt väga hästi antud ette posti, jookseb sealt luigendi ära ja luigend jääb pehmeks natuke selles olukorras. Ja kas seal on ricochet ka vist veel? Tundub jah, et kas äkki isegi läheb see oma väravaks või kellele see värav täpselt läheb, tundus mulle küll. Vähemalt siit selle nurga alt vaadates. Ja ei tule siit ka viletega viga, Beglarishvili. Seal juba mitu meest taab ühe palli peale minna. Alliku mängib hästi mööda kaitsjatest, aga nüüd Uvaek Poulam ja seal puterdab. Ja mis tuleb siit? Penalti. Tuleb siit penalti ja Alliku näitab ka, et Jürgensonil võimalus Flora vabastada suurtest pingetest. Läheb lööma ja lööb kindlalt ära. Vasaku posti kõrvale Markus Jürgenson ja ega seal väga ei ole aega tegelikult rõõmustada ka. Jürgenson võtab selle aja siiski, aga nüüd vaja pall jälle keskelt mängu panna Floral ja no see oli tulemas tegelikult. Flora press oli nii suur, et ei ole talle sealt väike väga silma. Enne kui see karistuslöök tuleb, võib öelda, et Andrei Veison mängu sekkumas Paide poole pealt, kui siit tuleb ja nüüd võtab alt nurgast ära sealt Niinebu selle palli, aga ikka lööb selle reboundi ära sealt Rauno Sappinen. Rauno Sappinen lõpuks viib Flora 2-1 juhtima ning Markus Jürgenson on ka päris rahul selle väravaga. Ja Paide vahetus kaitse sisse, Andrei Veis sisse jääb hiljaks keskele ja veel saab tulla sealt Paidega. Mänguaeg hakkab nüüd otsa saama. Ja nüüd läheb pall auti ja nüüd Mart Martin vilistab ning Flora saab siit 2-1 kätte, aga oi kui raskeks tegi Paide need, nende kolme punkti.